¡Control de alcoholemia! ¡Chope aquí! ¡Ay, Dios! Recordarles que el doctor Heinemann no habla español, entonces toda la conferencia se desarrollará en inglés. Speaking words of wisdom, let it be. Oye, pues el bilingüe de verdad. Speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. ¡Es un impostor! ¡Nos ha atacado en la entrada! ¡Ahora que me había ganado al público! ¡Alejo! ¡Te oigo la burundongo! ¿Qué os iba a decir? ¿Y vosotras? ¿Cómo tenéis el chocho? Moreno, depilado. ¡Qué guarrilla sois las dos! ¡Pero baja la voz! ¡Otro mes que no cobras! ¿Te has tirado al friki? ¡Qué perdido estás! Seguro que tienen uno de esos de látex con tres velocidades, perlas rodantes y luceditas de colores que dan vueltas como locos. ¿Cómo vamos a competir con eso? ¡Antonio Recio, presidente de la comunidad de mayoristas! ¡No limpio pescado! ¡Uy, qué mierda de chanclas! ¿Qué tal? Pero yo ahora le pido más al señor por ti. ¿Para el caso que te hace? Yo, Antonio Recio Matamoros, me autoproclamo presidente de la comunidad y nomine patri fili spiritus sancti. ¡Enrique, amigo! ¡Ah! Ahora entiendo por qué te dejó tu mujer. Hace frío. ¿Cómo tiene el chocho? Y dale, te pregunto ya a ti cómo lo tiene Berta. No lo sé. No me ha dejado asomarme nunca. ¿Qué tendrá ahí? Lo que vas a sentir son 800.000 voltios recorriendo tu cuerpo de empreducho engominado. ¡Oh, qué caliente está la perra! ¡Pescadero, cabrón! Hoy nos vamos de putillas. ¡Pescadero, cabrón! Buenos días. ¡Qué guarrilla la rubia! ¡Cómo le gusta ir provocando! Enrique, estás muy negativo. Me minas la moral. ¡Qué caliente está la perra! ¡Esto con Antonio Recio no pasaba! ¡La guarrilla pelirroja! ¡Adiós! ¡Que es culpable de fornicación! ¡Voy a matarle entre terribles sufrimientos! ¡Trador! ¡Presidente de misión! Antonio Recio, mayorista, no limpio pescado. Berta, no cuentes cosas. Marisco Recio, el mar al mejor precio. ¡Viva el rey y viva España! Sí. ¡Ah! ¡Ah! Gracias, gracias por este caluroso recibimiento. Y encima ahora Berta quiere tener otro hijo. No sé para qué, si ya tuvimos uno y nos salió con una minusvalía. ¿Qué le pasa? Es gay. Pero bueno, hay que tener fe. Ya saldrá una vacuna. ¡Soy el moroso! ¡Vas a morir! ¡No, espera! ¡Se te acabó el tiempo! ¡Arrodíllate! Germán, por favor, vamos a hablar. Yo te nombro presidente, cagón. Y nomine patri fili spiriti santi. Otro triunfo de la administración Recio. ¡Qué bueno soy y qué culito tengo! Otro triunfo de la administración Pastor. ¡Qué bueno soy y qué culito tengo! Enrique, en el sótano de tu fracaso siempre hay una planta más. Deja de jugar a los psicólogos, por favor. ¿Portazo al presidente? ¡Pues te confisco el felpudo! ¿Interrumpes a tu vicepresidente? ¡Pues te amonesto! ¿Te digo por dónde me paso tu amonestación? Sí, dímelo, dímelo. ¡Antonio, por Dios! Somos los payasos justicieros, azote de los políticos y héroes del pueblo. ¡Punta! ¡Tacón! ¡Punta, tacón! ¡Punta, tacón! ¡Dolores, Lolita, Lola! Bueno, yo me voy a lavar los dientes que me tengo que ir a misa. Sí, sí, tú reza, como si sirviera de algo. Tú relájate. Voy un momentito al trastero que estamos torturando a Enrique, ¿vale? Cuando se te pase el berrinche lo hablamos. ¡Felicidades, doña Berta! ¿Qué hace aquí el conserje? Me he invitado a cenar, pensé que te haría ilusión. ¿A mí por qué? No, como te lo follaste. Ya es uno más de la familia. ¡Compachotes! ¡Control de alcoholemia! ¡Suplo aquí! ¡Qué bueno soy! ¡Y qué culito tengo! ¡Derrama, derrama! ¡Arderéis en el caldero de Satán! ¡Soy mayorista! ¡No limpio pescado! ¡Me siento muy sola! ¡Me voy a follar al conserje! ¡Por detrás! ¡Mentirosa! ¡Tengo un mecanismo de defensa ancestral! ¡Pues te confisco el felpudo! ¡Cuidado! ¿Dónde va? ¡Se cae! ¡Se cae! ¡A mí no me devora una banda de cadáveres! ¡Antonio! ¿Dónde va? ¡Antonio! ¡Hostia, terrible!